Bu rakamın ne olduğunu videonun sonunda size açıklayacağım. Bu hafta çok soru gelen öksürükten bahsedelim dedik. Tam zamanı zaten, kış geldi, havalar kurudu, öksürükler yoğunlaştı. Öksürük aslında vücudun doğal bir savunma refleksidir. Yani vücut bize şunu diyor: ben öksürerek içimde olmaması gereken zararlı maddeleri, yabancı cisimleri dışarı çıkarıyorum diyor. Bu yüzden öksürüğü baskılamıyoruz. Çocuğumuzun, bebeğimizin öksürmesine, tabii ki hastalık boyutunda olmayan öksürüğüne müsaade ediyoruz. Böylece vücut kendini korumuş oluyor. Bu sayının da ne olduğuna gelirsek eğer, tabi bilgilere göre 24 saat içinde okul çağındaki çocuklarda sayılan 34'e kadar öksürüklerin normal olduğu söylenmiştir. Tabi biz 2-3 kere öksürse bile eyvah öksürdü, kesin hasta oldu gibi düşünüyoruz. Ama aslında normal öksürüğün olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.